뉴스 들어오셨죠? 네. 모두 반갑습니다. 5월 18일 저희 팀 줌 미팅 시작하도록 하겠습니다. 18 Mayıs Zoom toplantımızı başlatıyoruz. 모두 강의를 듣기 전에 꼭 챙겨야 될 게 있어요. Sunumu dinlemeden önce yapmanız gereken bir şey var. 바로 노트입니다. Notlarımız. 노트를 꼭 챙기셔서 강의를 들으실 때 항상 필기를 하면서 듣는 습관, Not defterlerimizi her zaman yanımızda taşıyarak, not alarak dinleme alışkanlığı 그리고 또 한 가지 해야 될 게 있어요. ve yapacağımız bir şey daha var. 나의 파트너들과 팀원들에게 줌 미팅이 시작했다고 알리는 일. Ekibinize Zoom toplantısının başladığını bildirmek ve katılım sağlamalarını sağlamalısınız. 그리고 함께 성공하고 싶은 친구들에게 오늘 꼭 들어와서 들어보라고. Ve birlikte başarılı olmak istediğiniz arkadaşlarınıza da buyurun gelin diye davet edin. 다 하셨나요? 그 일들을? Bunların hepsini yaptık mı? 시작해도 될까요, 그러면? Eğer yaptıysak başlayalım mı? 오케이, 시작하도록 하겠습니다. 우리 첫 번째 순서는 먼저 우리 쌀의 아킨 세일즈 마스터님께서 제품 강의를 준비해 주셨어요. O zaman başlayalım. Bugünkü ilk sunumumuz Sales Master'larımızdan Sare Akın bize ürün sunumu hazırladı. 모두들 필기하면서 집중해서 또 하나의 유익한 시간을 가졌으면 좋겠습니다. Ve hepiniz not alıp odaklanarak dinlemenizi istiyorum. 쌀의 세일즈 마스터 나오실 때 모두 큰 박수 부탁드리겠습니다. Sales Master Sare Hanım çıktığı zaman büyük bir alkış istiyoruz sizlerden. 쌀의 미크로폰 Mikrofon. 규제. Geliyor mu sesim? Evet. Teşekkürler. Merhaba, ben Thales Master Sare Akın. Bugün sizlere ürün sunumunu yapacağım. Ürün sunumunda Spirulina'yı anlatacağım size. Spirulina'yı anlatmaktan bıkmıyorum ve bunu herkes bilsin istiyorum. Tüm dünya. Ekranım görünüyor mu Yusra? Evet görünüyor. Teşekkür ederim. Yani Spirulинa'nın geçmişine baktığımız zaman 2,5 milyar yıl genetiğine sahip olan tek bilinen değişmeyen genetiğe sahip bir gıdadır. 6 milyarlık geçmişe sahip mavi yeşil algler grubunda Cyanobacter cinsi mikroskopik bir canlı. Yani, ve süper besin, geleceğin gıdası, NASA'nın belirlediği uzay gıda ve denizden gelen mucize olarak isimlendiriliyor bu spirulinamız. Yani tarihçesinde 21. Yüzyılın süper gıdası olarak geçiyor. 1500'lü yıllarda Aztekliler tarafından tüketildiği bilinmektedir. Ve 1963 yılında bilimsel Fransız bir firmanın bilimsel çalışmalarında üretime geçirilmiştir. 1982 yılında ise Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bir çiftlikte ticari olarak da üretilmeye başlandı. Çok Yani, özür diliyorum. evet. Sare Hanım, slide en sondaki sayfada görünüyor. Onu baştan paylaşma imkanınız var mı? Tabii ki, tabii ki. Hemen. Hı hı. Yapalım. Aa, ekran niye Tamam. durdu bilmiyorum. Şu an ekranım Şimdi görünüyor mu? oldu. Evet, şu an aktif. Tamam. Şu an aktif. Tamamdır. Yani Spilum döneminde Dünya Sağlık Örgütü ve Gıda Tarım Örgütü'nün Spilum'u geleceğin insanlık gıdası olarak ilan etmiştir. NASA'nın da belirlediği uzay gıdası seçtiği süper gıdalardan bir tanesi. Çernobil faciasından sonra ise radyasyon tedavisinde şu an ekran görünüyor değil mi Yusra? Sürekli ekran kapanıyor. Normal saatte de diyor. Bu büyük ekran olmadan anlatırsanız çok güzel bir şekilde ilerleyecek sanırım. Tamamdır. Hı hı. Ha, bu şekilde çok güzel. Tamam. Hı, Kusura bakma. tamam. Kusura Es- bakmayın.
Çernobil faciasından sonra radyasyon tedavisinde de kullanılmaya başlayan spirulina bir kez daha aslında önemli gün ışığına çıkmıştır. Özellikle bu Çernobil faciasında ülkemizde Karadeniz bölgesi de çok etkilenmiş ve kanser vakaları da bu anlamda çok fazlasıyla yükselmiştir. Yani bu kullanımı bu yüzden hani biraz da önem arz etmekte. Yani spirulina'yı yetiştirme yerinde Hawaii'nin Kona sahil yakınlarında yani Atomi'nin aslında kendi çiftlik tarım, kendi bilimsel tarım yöntemleri alanında üretim yapılmakta. Yani spirulina neden hani orada yetişiyor? Çünkü yıllık sıcaklığın 30-40 derece olması gerekiyor. Yağış miktarının az ve güçlü güneş ışınlarına ihtiyaç vardır. Yani bu sebepten dolayı da e, yani başka bir yer değil aslında orada üretilmesini besinlerin kaybını en aza indirgeyerek ürün kalitesini artırıyor. Deniz suyu kurutma teknolojisine ve patentli bir teknolojiye sahiptir atom spirulinası. Yani neden spirulina? Öncelikle doğadaki en zengin biyolojik değerde bir bitkisel proteine sahip. Yani %65 oranında. Yani bundan spirulina'dan sonra gelen soya fasulyesi %30, %35 oranına sahipken spirulina ona göre 2 kat daha fazla proteine sahip. Doğadaki en zengin organik demir oranına sahiptir. Biz genellikle demiri nerede biliyoruz? Yeşil yapraklı sebzelerde, kurutulmuş meyvelerde daha yüksek olarak biliyoruz ama spirulina'nın içerisinde daha yüksek bir demir oranına sahiptir. Doğada en zengin B12 vitaminine sahip, en zengin E vitamini içeren besindir. En zengin antioksidan kaynaklarıdır çünkü içerisinde güçlü 5 tane antioksidan özelliğine sahip. En yüksek klorofil içeren besindir. Sütten kat kat fazla kalsiyum içermekte. Doğadaki en zengin GLA içeren besindir. Ve içerisinde düşük oranlarda sodyum ve iyot içeriyor. Bu nedenle tuzsuz diyet uygulayanlar için de ideal. Yani spirulina'nın faydaları tek tek başlıklar halinde aslında üniversitelerde, makalelerde konu olmuş ve işlenmiş olan bir üründür. Merkezi sinir sistemini yeniden inşa ediyor ve ağır metallerden vücudumuzu arındırıyor. Tiroidler için ciddi bir mikrobesinler üretiyor. Menopoz belirtilerini azaltıyor. İltihap kurutucu özelliğine sahip özellikle cilt tedavilerinde akne tedavisi gören kişiler yani spirulina'yı daha çok tercih ederse işten beslenmede sivilcelerine de büyük bir etki ve cilt sağlığı için de büyük bir etki oranını oluşturacak. Halsizlik, kronik yorgunluk ya da kronik ağrılarınız varsa stres ve dikkat dağınıklığında büyük etkiye sahiptir. Kandaki glikoz seviyesini dengelemeye ve böbrek üstü bezlerinde de yardımcı oluyor. Özellikle insülin direnci olan kişilerde de büyük destek sağlayacak. Bağırsak florasını korumada ve kilo kontrolünün sağlanmasında da büyük etkide sahip. Yani özellikle yüksek sindirilebilir olduğu için de probiyotik olarak da geçiyor spirulina. Adrenaller gücü yeniden kazanmak için yüksek seviyede süperoksit dismutaz ve krom içeriyor. İç salgı bezgi sistemimizi destekleyecek kritik mikrobesinler sunuyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendirici özelliklerine sahiptir. Protein, vitamin ve mineral eksikliğinin giderilmesinde kullanılır. Radyasyonun vücuttan uzaklaştırılmasında büyük bir etkiye sahip. Özellikle cıva zehirlenmesi tedavilerinde de tercih edilmektedir. Tansiyon dengelenmesinde trigliserit, total kolesterol, kötü kolesterolü azaltmaya, iyi kolesterolü ise yükseltmede büyük bir etkiye sahiptir. Özellikle kolesterol hastalarında da spirulina kullanabilir. Sigara, stres, alkol, hava kirliliği gibi vücudumuzu olumsuz etkileyen dış etkenlerde de koruma özelliklerine sahiptir. Ya ben burada genel anlam itibariyle faydalarından bahsediyorum ama bizim vücudumuzda neye ihtiyaç varsa aslında orayı tamir edici bir özelliğine sahip. Yani çevremde de gözlemlediğim kısım hep bu şekilde. İçerik bileşenlerinde en az %60-%70 proteinden oluşan yüksek proteini olduğu için geleceğin prebiyotun olarak adlandırılmakta.
İçeriğinde protein, karbonhidratlar, yağ asitleri, bitkisel besin, vitamin ve mineral gibi vücut için gerekli en az 60 besin içeriyor. Ama bunlar nelerdir? 18 çeşit amino asit, 15 çeşit yağ asidi, 12 çeşit vitamin, 13 çeşit mineral ve 5 çeşit antioksidan özelliğinde. Ben burada bazı içeriklerinden bahsetmek istiyorum sizler için. 18 çeşit amino asit diye belirttik. Yani amino asitler aslında vücudumuzun protein yapı taşlarıdır. O yüzden vücudumuzun alımı çok çok önem arz ediyor. Ama bazı amino asitler esansiyel olarak geçtiği için dışarıdan almamız gerekiyor. Yani yediğimiz besinlerden bunu alamıyoruz. Ama bunlar nelerdir? Histidin, izolesin, lüsin, lisin, metonin, genelanin, treonin, triptofan ve valin diye geçiyor. Yani 9 tane sentezlenemeyen amino asidi spirulinin içerisinde mevcut olduğu için biz buradan da takviye olarak alabiliyoruz. Yağ asitlerine geldiğimiz zaman yağ asitleri vücudumuz için aslında önemi kan basıncı, kan pıhtılaşması, bağışıklık, enfeksiyona bağlı hastalıkların aslında kontrol altına almakta. Yani bunlardan mesela içeriklerinde en önemli benim daha çok dikkatimi çeken kısımda linolik asit ve alfa linolik asit insan beynindeki depresyon ve davranış bozukluğunun aslında eksikliğinde sebebiyet göstermekte. Ve bu yağ asitleri spirulin içerisinde mevcut. İnsan beyninin %60 oranında aslında yağdan oluşuyor. Yani omega 3 asitlerinin %97'si DHA'dır. Yani DHA da spirulin içerisinde mevcut. Yani hem beynin hem fiziksel yapının hem beyin fonksiyonlarının kullanılması için DHA alımı büyük önem arz etmektedir. Vitamin çeşitlerimize gelecek olursak 12 çeşit vitamin özelliğinde yani bunlarda mesela beta karoten konsantre bir havuçtan daha çok yani daha çok beta karoten içermektedir spirulina. Beta karoten A vitaminine dönüşen bir vitamin aslında. Aynı zamanda yüksek bir antioksidan özelliğinde, göz sağlığında, bilinçsel güçlendirmede, kalp böbrek sağlığına iyi gelmektedir. E vitamini içermekte. E vitamini de aynı zamanda bir antioksidan özelliğinde ve aynı şekilde kalp sağlığı için, kalp pıhtı oluşumunda ve bağışıklık için önem arz eden bir vitamindir. B12 ve folik asit aynı anda alımlarda aslında kansızlığa da iyi gelmekte. O yüzden spirulina'yı kullanırken kansızlık tedavisini kullanan kişilerde büyük bir etki oranında daha hızlı bir şekilde yükselmeyi sağlayacaktır. B12 aynı zamanda beyin sinir fonksiyonlarını güçlendirmede büyük bir etkiye sahip, büyük bir önem taşımakta. Cilt, saç ve tırnak için de aynı zamanda önemli bir vitamindir. Minerallerimizde 13 çeşit mineraller var. Bunlar da mesela yüksek oranlı magnezyum içeriyor. Ya magnezyum aynı zamanda kalsiyum emilimini de kolaylaştırıyor ve kan basıncını düzenlemekte de büyük bir etkiye sahip. Diğer mesela birçok kişinin mesela bilmediği bakır. Yani bakır aslında beyne enerji sağlamıyor ve vücuda sinyal ileten beyin enzimler için önem arz etmektedir. Diğer bir mineralimiz ise selenyum. Aynı şekilde beyin hasarı, hücre hasarını onarmakta büyük bir etkiye sahip. Özellikle kadınlarda yumurtalık fonksiyonunu ve hamile kalma şansını artırıyor. Biz genellikle nedir yumurtalıkları hani fonksiyonunu e, iyileştirmede folik asit olarak biliriz. Ama selenyum da bu anlamda büyük bir etkiye sahiptir. Antioksidanlar ise genellikle hani ödem atıcı olarak görürüz ama ödem atıcıdan ziyade bağışıklık sistemini güçlendirmede büyük bir etkiye sahip ve spirulin içerisinde klorofil diye bahsettiğimiz antioksidan da yüksek bir oranda içeriğinde mevcut. Sadece böyle kapsül şeklinde tüketmiyoruz spirulina'yı. İstersek bir smoothie yapabiliriz. Smoothie olarak tüketebiliriz. Veya kapsül halinde, formunda
tüketemiyorsak kapsülün içerisini boşaltıp yoğurdun içerisine boşaltıp yoğurtla beraber tüketebiliriz. Cilt sağlığımız için de önemli. Hani sadece işten almak değil, Atomi'nin Peel Off maskesiyle beraber karıştırdığımızda bu şekilde cildimizde hem dıştan bir beslenme sağlar ama kullanım önerisinde öncesinde cildimizi güzel bir şekilde nemlendirme yaparsak daha güzel olacak. Yağlı ciltlerin daha çok seveceği bir şey çünkü cildi normal maske yapmakla spreyle beraber yapmak arasında fark oluşturuyor. Sebebi ise daha çok hani ciltteki emilimi o yağ daha hızlı çektiği için hızlı bir şekilde kurutuyor aslında. O yüzden çok fazla uzun süre durdurmamanızı tercih ve öneride bulunurum. Siplina'nın kullanıcı yorumlarında aslında birçok kullanıcı yorumumuz var. Ben bunlardan size bazılarını aslında aktarmış olacağım. Yani genellikle kullanıcı çevre kısmında baktığımda şeker hastası olanlar, diyet programında kullananlar, yani Sprina'yı migren ataklarında mesela iyi geldiğini söyleyen hani birçok kullanıcı çevremde tanıdığım kullanıcılar var. Daha dinç kaldığını ve kronik ağrılarının geçtiğini belirten birçok mesela aynı şekilde kullanıcılarımız mevcuttur. Özellikle rahminde kist olanlarda kistin artık yavaş yavaş dağılmaya başladığını belirten kişiler de var. Alerjiye çok çok iyi geliyor. Hani geçmeyen kuru öksürükte bu yönde de çok fazla etkiye sahiptir. Yani benim öncelikle Sprina'daki aslında kendi yorumum yani kendi alerjik bir bünyeye sahibim. Bahar alerjilerimi daha hafif atlatıyorum. Hatta neredeyse hiç hissetmiyorum dereceye kadar. Uyku apnesi, apneniz varsa onlara da çok çok iyi geliyor. Yani benim uykuluk hallerimde artık uyumuyorum. Yani sürekli uyku modunda en azından değilim. İnsülin direncini düzenlemede çok büyük bir etkiye sahip. Şekerinizi çok güzel bir şekilde düzenliyor. Eğer diyet programınıza katmak isterseniz de muhakkak sabah kahvaltısından bir yarım saat önce veya bir saat öncesinde aç karnına tüketmiş olduğunuz hani günde 2 defa almamız gerekli. Bu sabah akşam şeklinde istersek ikisini sabah da alabiliriz. Herhangi bir sakıncası yok. E, Minimum yarım saat bekleyebiliyorsak bir saat öncesinde ve diyetimizi eklediğimizde ciddi oranda hani kısa süre içerisinde kilo vermeye başlayacaksınız. Ve ödemi çok güzel bir şekilde zaten ilk bir hafta içerisinde attığınızda büyük bir oranda hissetmiş olacaksınız. Umarım size güzel bilgiler bilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. 네, 열정적으로 강해주신 우리 쌀의 세일즈 마스터님께 다시 한번 큰 박수 부탁드리겠습니다. Güzel bir istekle anlattığı için Sales Master'ımız Sare Hanım'a tekrardan büyük bir alkış alalım. 실제로 사용했던 고객들과 파트너들의 생생한 후기까지 공유를 해주셨어요. Ve kendisi bizzat kullanan tüketici ve kendi yorumuyla birlikte bizlere anlattı ürünü. 정말 다양한 자료를 가지고 와서 우리에게 좋은 정보를 주셔서 감사합니다. Ve bize birçok çeşitli bilgilerle birlikte güzel bilgiler verdiği için tekrar teşekkür ediyoruz kendisine. 자, 다음은 이어서 훈의 강의가 있겠습니다. Şimdi ise sırada Hun Bey'in sunumu var. 네, 제 강의입니다. 다들 집중해서 들어주실 거죠? Hepiniz odaklanarak dinleyeceksiniz değil mi? 제가 다 지켜보고 있습니다. 딴짓하는 사람들. Hepinizi izliyorum ben. 잠시만요. Biraz bekleyin. 네, 화면 공유한 거 보이시나요? Ne? 네, 오늘은 훈의 애터미 마케팅 플랜에 대해서 설명을 드리도록 하겠습니다. Bugün Hun'un atomik kazanç planını dinleyeceksiniz. 오늘 또 신규들도 많이 왔을 거예요. Bugün aramızda yeni katılanlar da olacak. 그래서 우리가 또 애터미 마케팅 플랜을 어느 정도
숙지를 하고 있어야 우리의 saab에 대해서 또 파트너들에게 새로운 신규 고객들에게 설명을 해줄 수 있기 때문에 오늘 강의를 조금 집중해서 들어주셨으면 좋겠습니다. Ve bizler de kazanç planını iyi bir şekilde anlatabilmemiz gerekiyor ve bunun için de her zaman olduğu gibi odaklanarak dinlememiz gerekir. 애터미는 우선 대중명품 전략을 가지고 있어요. Öncelikle Atomi lüks ürün stratejisine sahip bir firmadır. 대중명품이라고 하는 게 뭐냐면 절대 품질 그리고 절대 가격으로 판매를 하는 건데요. Peki lüks ürün stratejisi nedir? Mutlak kalite ve mutlak fiyatla olan ürünlerin satışıdır. 여러분들도 아시다시피 대한민국에서 만든 화장품은 어느 나라에서든지 인정을 해요. Sizlerin de bildiği gibi Güney Kore'de üretilen bir ürün herhangi bir ülkede zaten bilinmiş ve kabul edilmiş bir üründür. 그만큼 기술력이 뛰어나기 때문인데요. Ve bir o kadar da teknolojisinin ilerlemesinden kaynaklıdır. 그래서 튀르키예에서도 되게 다양한 한국의 화장품들이 판매가 되고 있잖아요. Türkiye'de de birçok Kore markası satılıyor. 그래서 제가 오늘 튀르키예에서 많이 사용하는 쇼핑몰인 트렌드요에서 한국 제품 중에서 내시땡이라는 제품으로 예를 들어 보려고 해요. Ve ben sizlere Türkiye'de de Trendyol'da satılan bir Kore markasının ürünüyle örnek vereceğim. 어, 지금 제가 보여드리고 있는 이 이미지는 애터미 홈페이지에서 캡처를 해온 거거든요. Şu an gösterdiğim fotoğraf Atomi'nin ana sayfasından alınmış bir fotoğraf. 여기는 거의 대부분 이제 우리 사업자분들이 아시는 것처럼 애터미 더마리얼 시카 제품이에요. Ve aramızdaki birçok girişimcinin bildiği Dermaria Sika setimiz. 제품 구성은 토너랑 앰플 그리고 크림 세 가지로 되어 있어요. Ve ürünün içerisinde toniği, ampulü ve kremi bulunmakta. 현재 판매되고 있는 금액은 회원 가격으로 2,150리라, 약 2,150리라 정도에 판매가 되고 있습니다. Ve üye olduktan sonra satın aldığınız rakam güncel fiyatı 2154 TL. 제가 아까 말씀드렸던 내시땡의 제품이에요. Ve bu da az önce sizlere söylediğim diğer Kore markası. 이거는 트렌디올에서 제가 캡처를 해온 이미지예요. Bunu da ben Trendyol'dan ekran alıp sizlere paylaştım. 애터미의 더마리얼 시카 제품과 비슷한 시카 세트인데요, 여기도. Atomi Dermaria Sika setiyle benzer nitelikte ürünler. 토너, 세럼, 크림 구성으로 애터미의 더마리얼 시카 제품이랑 똑같은 구성으로 가지고 있어요. Ve Atomi'nin Dermalia Sika setiyle aynı içeriğe sahip tonik, ampul ve kremi mevcut. 금액은 1,250리라입니다. Fiyatı ise 1250 TL. 아까 애터미 더마리얼 시카 제품은 2,155리라였는데 내시땡의 제품은 1,250리라잖아요. Az önce gördüğünüz gibi Atomi Dermalia Sika seti 2150 TL bandındayken şu an gösterdiğimiz ürün ise 1250 lira. 가격만 봤을 때는 내시땡 제품이 더 저렴해 보이시죠? Tabii ki fiyatına baktığımız zaman ikinci olarak gösterdiğimiz ürün daha uygun görünüyor değil mi? 그런데 우리가 비교를 해봐야 될 게 있어요. Ama bizim karşılaştırmamız gereken bir şey var. 용량도 우리가 확인을 해야 합니다. Miktarlarını da kontrol etmeliyiz. 내시땡의 시카 제품과 애터미의 더마리얼 시카 제품의 용량 차이는 거의 4배 정도가 차이가 나요. Ve diğer Kore markasıyla Atomi'nin Sika setinin miktarlarını kıyasladığınız zaman neredeyse 4 katı fark var. 용량 차이가 보이시나요, 이게? Miktar farklarını görebiliyor musunuz? 근데 이거를 용량을 똑같이 저희가 만들잖아요. 더마리얼 시카 제품이랑. Diyelim ki Sika setimizdeki miktarlarla aynı miktarlara ulaştırdık diğer ürünü de. 그러면 오히려 가격이 2배 이상 이 내시땡의 제품이 비싸집니다. O zaman fiyat 2 katına çıkıyor diğer üründe. 애터미는 대한민국에서 최고라고 불리는 브랜드거든요. Atomi Güney Kore'de en iyi markalardan bir tanesidir. 저는 이 내시땡의 제품을 한국에서 본 적이 없어요, 제가. Fakat benim az önce gösterdiğim markayı ben Kore'de bir kere bile görmedim. 하지만 지금 이 가격의 차이 그리고 용량의 차이가 보이시나요? Ama şu an hem aradaki fiyat farkını hem de miktar farklarını sizler de görebiliyorsunuz değil mi? 지금 이 비교 자체가 애터미의 절대 가격을 보여줄 수 있다라고 저는 생각이 들어요.
Ve ben bu karşılaştırmanın Atomi'nin mutlak kalite, mutlak fiyat sloganını gerçekleştirdiğini kanıtlamış oldum. 또한 애터미의 제품을 여러분들 모두가 사용해 보셨을 텐데요. Ve birçoğunuz Atomi'nin ürünlerini kullanıyorsunuzdur da. 애터미의 제품은 만족도가 정말 높기 때문에 반품률이 0.21%로 매우 낮습니다. Atomi'nin memnuniyet oranı çok yüksek olduğu için iade oranı ise %0,21 şeklindedir. 이 10개의 탑 10 기업 중에서 최저의 반품률을 기록하고 있어요. Ve bu ekranda gördüğünüz 10 tane firma içerisinden en düşük orana sahip olduğunu kanıtlıyor. 애터미의 슬로건은 네트워크 마케팅의 역사는 애터미가 새로 쓴다라는 것입니다. Atomi'nin bir sloganı var. Atomi Network marketing tarihini tekrardan yazıyor. 그냥 애터미가 네트워크 마케팅 회사 중에 1등이 되겠다가 아니라 네트워크 마케팅이라는 역사를 새로 쓰겠다라는 거예요. Bunun anlamı Atomi'nin network firmaları içerisinde sadece birinci olduğu anlamına değil, network tarihini değiştireceği anlamına geliyor. 그거는 그만큼 여태까지 네트워크 마케팅 회사들 중에서 네트워크 마케팅 회사들과 비교했을 때 정말 말도 안 되는 어, 회사의 힘이 있어야만 가능한 거거든요. Ve bunu diğer network firmalarıyla kıyasladığınız zaman kazanç planlarına bu gerçekten akıl almaz bir şekilde yapılmış bir kazanç planına sahip olduğunu gösterir. 우리가 이 마케팅 플랜을 한번 쭉 보면서 정말로 애터미가 네트워크 마케팅의 역사를 새로 쓸 수 있을지 한번 같이 확인해 보면 좋을 것 같아요. Bu yüzden bizler de diğer firmalarla kıyaslayarak Atomi'nin gerçekten bunun tarihini yazıp yazmayacağını teyit etmeliyiz. 애터미는 2009년 한국에서 창립된 회사입니다. 2009 yılında Güney Kore'de kurulan bir şirkettir. 2010년 미국을 시작으로 2025년 현재 26개의 해외 지사가 설립이 되어 있어요. 2010'da Amerika'dan başlayarak şu anda 26 tane deniz aşırı ülkede şubeleri bulunuyor. 우리는 모두 화장품, 칫솔, 치약 등 생필품을 한 분도 빠짐없이 다 사용하고 계실 거예요. Hepimiz şampuan, diş fırçası ve duş jelini bir gün bile atlamadan kullanıyoruz, değil mi? 여태까지 여러분들이 이 생필품들을 애터미가 아닌 일반 마트나 트렌디얼 이런 쇼핑몰에서 구매를 하셨을 거예요. Ve sizler de büyük ihtimalle şu ana kadar Atomi'den değil de herhangi bir marketten veya internet uygulamalarından alışveriş yapmışsınızdır. 그렇게 구매하시던 모든 제품들을 이제는 애터미 마트로 변경만 하면 Sadece o şu ana kadar yaptığımız gündelik alışverişlerimizi eğer Atomi ile değiştirirsek 그렇게 변경을 해서 좋은 제품을 사용하기만 해도 여러분들한테 소득이 발생한다는 거예요. ve sadece değiştirmemizle bile güzel ürün kullanabileceğimiz için aslında kendi gelirimize destek olmuş oluruz. 애터미는 좋은 제품을 싸게 구매하고 그로 인해 소득까지 발생하는 소비가 소득이 되는 일입니다. Atomi güzel ürünleri uygun fiyata satmamakla beraber kullandığınız ürünlerden de size gelir sağlayan bir firmadır. 그리고 제품이 좋아서 그냥 사용만 하던 소비자들이 언제든지 원할 때 비즈니스로 전환을 할 수도 있습니다. Ve sadece ürünü sevdiği için kullanan kişilerin ne zaman isterlerse istesinler girişimciliğe geçmeleri de mümkün. 아까 이야기했듯이 우리는 보통 애터미의 소비자 회원으로 시작을 해요. Ve bizler normal bir atomi tüketicisi olarak başlıyoruz. 제품을 사용해보고 싸고 좋은 제품임을 알게 되면 모두가 자연스럽게 또 재구매가 일어납니다. Ve ürünü kullandıktan sonra beğeniyoruz ve beğendikten sonra doğal olarak hep satın almak istiyoruz. 그렇게 오토 소비자로서 계속 제품을 구매하다 보면 수당이 발생하게 돼요. Ve bu şekilde düzenli kullanıcı olduktan sonra bunlardan gelir sağlıyoruz. 그때부터 우리는 애터미를 통해 돈을 벌게 되는 사업자의 첫걸음이 시작되는 겁니다. Ve o adımdan itibaren bizler Atomi'de kazanç sağlamaya başlayan girişimciliğe dönmüş oluyoruz. 균형 잡히고 공정한 수익 계획, Dengeli ve adaletli bir kazanç planı,
모든 사람이 성공하기를 바라는 게 애터미의 창립 초기부터 최우선으로 생각하는 경영 목표입니다. Ve herkesin başarısını isteyen Atomi'nin yönetim hedefini gerçekleştirmek için yaptığı ilk adımlardan biri de budur. 정말로 모든 사람이 성공하기를 바라는지 우리 한번 하나씩 샅샅이 뒤져보겠습니다. Ve şimdi gerçekten herkesin başarısını istiyor mu? Tek tek bakalım. 저희가 이제 애터미의 사업의 특징에 대해서 먼저 알아볼 건데요. Ama öncelikle Atomi'nin özelliklerine bakmamız gerekiyor. 첫 번째로 애터미는 두 줄 바이너리 구조입니다. Birincisi iki kollu binary sisteme sahiptir. 나의 왼쪽 줄과 오른쪽 줄 두 줄로만 내려가는 건데요. Sadece sağ ve sol kolumuzu yapmamız yeterli. 그리고 둘째로는 애터미는 가입비, 진입비, 유지비 그리고 추천 수당이 없습니다. İkinci olaraksa üyelik ücreti, katılım ücreti, aylık zorunlu alışveriş veya tavsiye komisyonu da yoktur. 유지비가 없는 게 왜 장점인지는 제가 뒤에서 설명을 조금 더 추가로 드릴게요. Ve aylık olarak zorunlu alışverişin olmamasının neden iyi olduğunu birazdan açıklayacağım. 그러면 우리가 왜 가입비와 추천 수당이 없는지와 그리고 유지비가 없는 이유에 대해서 제가 설명을 드릴게요. Ve daha sonra üyelik ücreti, tavsiye komisyonu olmamasının da iyi yönlerini de açıklayacağım. 가입비가 없는 이유는 Katılım ücretinin olmamasının sebebi 아까 앞서 제가 얘기했던 것처럼 애터미는 모든 사람이 성공하기를 바라기 때문입니다. ve az önce söylediğimiz gibi Atomi'nin herkesin başarısını istemesinden kaynaklı. 가입비가 있다면 일단 첫 번째로 우리가 시작할 때부터 돈을 내고 시작을 하는 거예요. Üyelik ücretinin olması demek bizim daha başlamadan buna para vermemiz demek. 그리고 그 가입비의 금액이 회사마다 다르겠지만 애터미는 우선 그런 가입비가 없다라는 겁니다. 그래서 누구나 쉽게 시작하고 손해를 보지 않는다라는 거예요. Üyelik ücreti ise firmadan firmaya göre değişen miktarlara sahiptir. Fakat Atomi'de ise herhangi bir üyelik ücreti yoktur. 저희가 추천 수당이 없는 이유는 뭐냐면 Peki neden tavsiye komisyonumuz yok? 만약에 저품질 그리고 높은 가격이었다면 Diyelim ki yüksek kalite ama yüksek bir fiyatı olan, düşük kalite ve yüksek fiyatı olan bir ürün var. 이 제품들을 사람들이 구매하려고 할까요? Sizce insanlar bu ürünleri almak isterler mi? 누군가가 나에게 추천했을 때 한 번은 구매할 수 있겠지만 두 번째부터의 구매는 일어나지 않을 것입니다. Herhangi biri sizden almanızı istediği zaman ricası üzerine bir defa alırsınız ama ikinci defa almak istemezsiniz. 근데 중요한 건 네트워크 마케팅은 이 멤버십이 확보가 되어야 되잖아요. Ama biliyorsunuz ki network marketingte üyelerin olması gerekir. 그러면 일반 네트워크 마케팅 회사들은 어떤 방식을 쓸까요? Peki sıradan network marketing firmaları nasıl işliyor? 너가 사람을 데리고 오면 너에게 돈을 줄게. Sizler bizlere insan getirirseniz, kişi getirirseniz bizler sizlere para veririz. 그리고 그 사람들이 돈을 벌면 어느 정도의 인센티브를 너한테 줄게. Ya da o kişiler biraz alışveriş yaparlarsa sizlere ekstra prim tarzı ödemeler yaparız. 그래서 사람이 사람을 억지로 데리고 오게 만드는 것이 바로 이 추천 수당이 있는 회사들입니다. Bu yüzden kişileri zorla çağırmak aslında tavsiye komisyonunu doğuran bir şeydir. 그에 반면 애터미는 어떨까요? Peki Atomi nasıl sizce? 애터미는 절대 품질, 절대 가격을 원칙으로 가지고 있습니다. Atomi mutlak kalite, mutlak fiyatı bir kural olarak görür. 애터미에서는 성공자들이 이런 이야기를 해요. Atomi'de başarmış kişiler şöyle söylerler. 제품이 일한다. Ürünler çalışır. 제품이 한번 들어가게 되면 자연스럽게 사람들이 이 제품이 뭔지 물어보고 계속 재구매를 하려고 원하기 때문에 제품이 일한다라고 말합니다. Bunun anlamı ise kişiler ürünü bir defa kullandıktan sonra tekrar satın almak ve doğal bir şekilde önerecekleri için aslında bizler ürünler çalışıyor diyoruz. 내가 사람을 억지로 앉혀서 회원가입시키는 것보다 그 사람이 제품을 한번 체험해 볼 수 있게 만들어주는 것이 훨씬 더 효과적이라고까지 말합니다.
İnsanları zorla çağırmaktansa onlara ürünleri bir kez denetip etkilerini göstermek ve onlara ürünü denetmek çok daha etkili bir yöntemdir. 한마디로 우리는 절대 품질, 절대 가격이 있기 때문에 굳이 추천 수당을 주면서까지 사람들을 끌어당길 필요가 없다라는 거예요. Tek kelimeyle özetleyecek olursak ürünlerimiz mutlak kalite ve mutlak fiyata sahip olduğu için zorla birilerini çağırmamıza gerek kalmayacak. 그리고 두 번째로는 추천 수당이 있게 되면 문제가 생깁니다. Ve eğer bir tavsiye komisyonu olursa şöyle de bir problem çıkıyor. 여기 빨간색을 기준으로 해서 좌우에 두 줄이 내려가고 있어요. Ekrana baktığınız zaman kırmızı kişiden başlayarak sağ ve sol kollara inen bir grafik görüyorsunuz. 근데 중간중간에 보이는 빨간색인 사람들이 제가 직접 가입시킨 사람이에요. Ama aralarda gördüğünüz kırmızı renkli kişiler diyelim ki benim bizzat üye yaptığım kişiler. 나머지 검은색에 있는 사람들은 제가 직접 가입시키지 않은 사람. 한마디로 추천 수당을 제가 받지 못하는 사람들이에요. Ve siyah renkli olanlarsa benim üye yapmadığım kişiler yani üye olmalarından kazanç sağlamadığım kişiler. 그렇다면 제가 어떻게 일을 할까요? Peki o zaman biz nasıl çalışmalıyız? 항상 누구를 생각하면서 일을 할까요? Her zaman birini düşünerek mi çalışmalıyız? 무조건 추천 수당을 받을 수 있는 사람들만을 먼저 가지고 계획을 하게 됩니다. Tabii ki öncelikle kimden tavsiye komisyonu alıyorsak onlarla ilgilenmeliyiz. 나의 파트너 안에서 우선순위가 정해지는 겁니다. Yani ekip arkadaşlarınızın içerisinde öncelik belirlemiş oluyorsunuz. 하지만 제가 애터미는 어떻다고 했죠? Ama Atomi nasıl demiştik? 추천 수당이 없다고 했죠? Tavsiye komisyonu yok demiştik değil mi? 그러면 여기 있는 제가 직접 가입시킨 이 세 명만이 저의 파트너일까요? Peki o zaman sizce bu kırmızı olan kişiler mi sadece benim ekip arkadaşım olur? 이 세 명만이 제가 성공시켜야 하는 사람일까요? Ya da sadece bu üç kişiyi mi ben başarılı yapmalıyım? 아닙니다. 애터미는 저의 라인으로 뻗어 있는 모든 사람이 제가 성공시켜야 되고 저의 파트너입니다. Tabii ki böyle değil. Atomi'de bizim eklediğimiz ya da eklemediğimiz herkes bizim altımızdaysa ekibimizdir ve hepsini başarılı yapmamız gerekir. 추천 수당이 없기 때문에 우리는 정말 한 팀으로 일을 할 수 있는 거예요. Tavsiye komisyonu olmadığı için hepimiz birer ekip olarak çalışabiliyoruz. 그러면 이제 유지비가 없는 이유에 대해서 한번 보도록 하겠습니다. Peki neden zorunlu alışveriş yok? 일반 네트워크 마케팅 회사와 애터미 회사의 그래프를 보여드렸습니다. Sizlere normal bir network firmasıyla Atomi'yi kıyaslayacağım. 둘 다 똑같이 10%와 90%가 있어요. İkisinde de eşit bir şekilde %10'luk ve %90'lık bir dilim var. 이렇게 보면 일반 네트워크 마케팅 회사와 애터미가 같아 보이시죠? Bu şekilde baktığınız zaman normal bir network firmasıyla Atomi aynı görünüyor değil mi? 하지만 정확하게 다른 차이점이 있습니다. Ama çok net bir şekilde farklı bir yönü var. 일반 회사는 10%가 소비자이고 90%가 사업자들입니다. Diğer network firmalarının %10'u tüketiciyken geri kalan %90'ı girişimcidir. 그 말은 즉슨 뭐냐면 Peki buna ne anlama geliyor? 사업자가 이 회사에서 제품을 구매하지 않으면 Eğer girişimci bu firmadan ürün almazsa 회사는 자연스럽게 망합니다. şirket doğal bir şekilde batmış olur. 그렇기 때문에 보통은 유지비라는 명목으로 이 사업자들이 억지로 계속해서 제품을 구매하게 만들어요. Bu yüzden girişimciler zorla her ay alışveriş yapmak zorunda kalırlar. 그런데 애터미는 Fakat Atomi'de ise 10%가 사업자고 90%가 yüz- 소비자입니다. %10'u girişimciyken geri kalan %90'lık kesim tüketicidir. 극단적으로 이야기했을 때 이 사업자들이 사라진다고 한들 Yani bunu tek kelimeyle yine özetleyecek olursak girişimciler ortadan kaybolduğu an 회사는 전혀 크게 문제가 되진 않습니다. şirket için büyük bir etki oluşturmaz. 그러면 이 그래프표는 제가 만든 거잖아요. Peki diyelim ki bu grafiği ben yaptım. 몇몇 사람들이 그런 말해요. 저 훈이 우리한테 사기 치려고 저런 표를 임의로 만들어서 우리한테 거짓말을 한다. Ve bazı kişiler de diyecek ki bunu Hun yaptı bize işte farklı anlatmak için belki de doğruyu söylemiyor diyeceklerdir. 그래서 제가 애터미 홈페이지에서 가지고 온 자료입니다.
Bu da Atomi'nin kendi ana sayfasından aldığım bir görüntü. 여기에 보시면 맨 밑에 있는 게 총 회원수예요. 이거는 한국의 총 회원수입니다. Burada en alta baktığınız zaman Kore'deki üye sayısını gösterir. 약 300만 명의 회원이 있습니다. Yaklaşık 3 milyona yakın. 그리고 여기는 어느 정도의 수당을 받은 사람들이 몇 명이 있는지를 체크하는 겁니다. Ve yukarıda ise kaç tane komisyon kazanan kişilerin olduğunu gösterir. Ne kadar komisyon kazanan kişilerin olduğunu gösterir. 근데 우리가 봐야 되는 건 이거예요. Fakat bizim bakmamız gereken burası. 회원 중에 약 300만 명의 회원 중에 260만 명의 회원이 수당을 한 번도 받지 않은 회원이라는 거예요. 2 milyon 900 kişinin içerisinden 2 milyon 600 kişinin komisyon almadığını gösteren bir tablo bu. 무슨 뜻이냐면 회원가입을 해서 제품을 구매하고 쓰기만 하는 소비자들이 260만 명이 있다는 거예요. Yani tek kelimeyle sadece ürünleri alıp kullanan kişi sayısı 2 milyon 600. 대략적으로 약 10%만이 수당을 받고 있고 90%는 수당과 상관없이 제품이 좋아서 그냥 이 애텀이라는 회사의 제품들을 사용하는 사람들이라는 겁니다. Ve bunun anlamı ise şu, %90'ının sadece ürünlerini sevdiği için kullanan tüketiciler olduğu, geri kalan 300 bin kişinin ise girişimci olduğu. 보통 유지비가 있는 회사들은 사업자들만으로 이루어져 있기 때문에 이 유지비가 끊기면 회사가 망하기 때문에 유지비를 억지로 만들어 놓습니다. Diğer network firmalarında girişimciler alışveriş yapmadığı zaman şirket bir gelir sağlayamayacağı için zorunlu alışveriş kılarlar. 하지만 애터미는 절대 품질, 절대 가격을 늘 고수하고 있기 때문에 전혀 소비자들이 알아서 제품을 그리고 사업자들이든 소비자들이든 상관없이 회사의 제품을 알아서 구매하기 때문에 굳이 유지비라는 이 명목을 달 필요가 없습니다. Fakat Atomi mutlak kalite, mutlak fiyat ilkesini sürekli devam ettireceği için girişimciler olmasa bile tüketiciler ürünleri beğenip sevdikleri için sürekli almaya devam edecekleri için herhangi bir zorunlu alışveriş kılmasına gerek duymamıştır. 세 번째로는 우리 애터미는 무한 누적이 됩니다. Üçüncüsü ise sınırsız birikim. 단, 좌우 둘 중에 소실적이 30만 PB가 되어서 수당이 발생하면 모두 00으로 바뀌어요. Ve iki kolumuzda sağ ve sol kolumuzda düşük kolumuz 300 bine ulaştığı zaman eşleşir ve daha sonra puanlarımız sıfırlanır. 제가 간단한 예시를 가지고 왔습니다. Basit bir örnekle anlatacağım sizlere. 지금 이 아이디는 2024년 12월 1일에 제가 캡처를 한 거예요. Ben bu ekran görüntüsünü geçtiğimiz yıl aralığın birinde ekran almıştım. 아마도 지금은 한 7억 PB까지도 쌓였을 겁니다. Büyük ihtimalle şu an 700 bin PV'ye kadar da ulaşmıştır. 이 계정의 좌측은 12만 7천 PB가 있고요. Bu kişinin sol kolunda 127 bin PV var. 우측은 약 4억 3천만 PB 정도가 있습니다. Sağında ise yaklaşık 435 milyon PV. 좌측이 30만 PB까지 올라오지 않는 이상은 Sol kolu 300 bin PV olmayana kadar 우측은 앞으로 계속 10억이 되고 100억이 되어도 소멸하지 않고 누적이 될 겁니다. sol kolu isterse 1 trilyon isterse 100 trilyon olsun sürekli birikmeye devam edecek. 이 아이디도 예시를 보여드리겠습니다. Bu başka bir ID örneği. 아까 제가 무한 누적이 되는데 단 소실적이 30만 PB가 될 때까지 지켜준다라고 했잖아요. Az önce sizlere sınırsız birikimin küçük kolun en az 300 bin olduğu zaman sıfırlandığını söylemiştim. 위에 이미지에 보시면 위에 작은 글자가 있잖아요. 작은 숫자. Fotoğrafa baktığınız zaman mor olan kısımda yukarıda küçük bir rakam var. 이 작은 숫자는 당일에 발생한 PV입니다. Bu küçük rakamsa o gün içerisinde olan satış. 한마디로 오늘 28만 2,400 PB가 발생함으로써 제가 30만 PB가 됐어요. Tek kelimeyle bugün içerisinde 282 bin PV eklenerek 300 bin PV'ye ulaştığını gösterir bize. 좌측은 110만 PB가 있었죠, 먼저. Solda ise 1 milyon 101 bin PV var tabii ki. 소실적이 30만 PB가 되면서 수당이 발생하게 됩니다. Düşük kol 300 bin olduğu zaman komisyon kazanma hakkı alır. 그래서 오늘 다시 다음 날이 되면 00으로 바뀌는 겁니다.
ve ertesi gün olduğu zaman sıfırlanır. 마이너스 30만을 하고 나서 80만에 남겨주는 게 아니라 00으로 바뀌는 것을 꼭 기억하셔야 됩니다. Ve 1.100.000'ün içerisinden 300.000'e düşmez, olduğu gibi sıfırlar. Bunu da hatırlamamız gerekir. 그리고 또한 무한 단계입니다. Ve sınırsız seviye. 저희는 이렇게 날을 기준으로 1단계, 2단계, 3단계, 4단계, 5단계 계속해서 100단계, 만 단계까지도 내려갑니다. Bizler kendimizden başlayarak 1, 2, 3 derken 100 ve daha fazlası seviyelere ulaşıyoruz. 타 네트워크 같은 경우에는 뭐 한 10단계까지는 모든 포인트를 100% 인정을 해주고 Diğer network firmalarına baktığımız zaman örnek verecek olursak 10. seviyeye kadar tüm puanların %100'ünü size aktarır. 20단계까지는 50% 정도 인정을 해주고 20. seviyeye kadar olanların %50'sini aktarır. 이렇게 단계가 내려가면 내려갈수록 계속해서 퍼센테이지가 줄어들게 되는데요. Bu şekilde seviyeler arttıkça, kollar arttıkça sizlerin kazancını daha da düşürürler. 애터미는 어느 단계와 상관없이 모든 퍼센테이지 100% PV를 인정해 준다는 것입니다. Atomi hangi seviye olursa olsun sizlere herkesin puanını %100 iletir. 다음은 글로벌 원마케팅입니다. Bir sonraki ise Global Tek Market. 이 이미지를 보시면 이 계정의 하부 라인에는 여러 나라가 있어요. Bu fotoğrafa baktığınız zaman bu hesap sahibinin altında birçok ülkenin olduğunu görürsünüz. 뭐 튀르키예, 브라질, 유럽, 미국, 러시아, 멕시코 등 다양한 나라의 파트너들이 존재하고 있습니다. Türkiye, Brezilya, Meksika veya birçok ülke olsun her çeşit ülkeden kişilerin olduğunu görürsünüz. 이렇게 우리가 각 나라마다 새로운 계정을 만들어서 파트너를 가입시키는 것이 아니라 하나의 코드로 전 세계에 있는 모든 사람들을 나의 파트너로 모집할 수 있습니다. Ve bu şekilde baktığınız zaman bütün ülkelerde ayrı bir hesap açmak yerine tek hesap üzerinden bütün ülkeleri altımızda toplayabildiğimiz anlamına gelir. 다음은 수당의 상한선입니다. Ve kazancında bir sınırı var. 우리는 수당의 상한선이 있기 때문에 누가 언제 시작하든 상관없이 모두 함께 정상에 도달할 수가 있어요. Kazancı sınır çizgisi belli olduğu için kim ne zaman başlarsa başlasın o buluşacağı yer ortak bir noktadadır. 저희는 포인트가 상한선이 있거든요. Bizim puanlarımızın bir kazanç sınırı var. 그게 5천만 포인트입니다. Bu ise 50 milyon PV. 그래서 5천만 포인트 이상이 올라오더라도 5천만 포인트에 해당하는 돈만 우리에게 줍니다. 500 milyon PV'nin üzerine çıksanız bile size 50 milyon PV'nin komisyonunu verir sadece. 만약에 이 상한선이 없다면 나보다 먼저 시작한 사람들이 계속해서 더 많은 돈을 벌어가고 이제 시작하는 우리는 많은 돈을 벌어갈 수가 없는 구조가 돼요. Eğer kazancın bir sınırı olmasaydı ilk başlayan kişiler her zaman bizlerden çok daha yüksek kazançlar sağlarken bizler aşağıda ne kadar çalışırsak çalışalım onlarla aynı kazanca ulaşamayız. 하지만 상한선이 있기 때문에 우리는 다수의 성공자를 만들 수가 있습니다. 애터미는. Ama Atomi'de ise kazancın bir sınırı olduğu için bir noktada buluşma imkanımız var. 그리고 애터미 홈페이지에는 제품의 가격 외에 파란색의 숫자가 한 개 더 적혀져 있거든요. Ve Atomi'nin uygulamasına girdiğiniz zaman ürünlerin fiyatlarının altında mavi renkte rakamlar görürsünüz. 그것이 바로 PV라고 하는 건데 각 제품마다 부여되는 포인트라고 생각하시면 돼요. Biz bunlara PV diyoruz. Her üründe verilmiş olan bir puandır aslında. 이 포인트로 우리가 수당을 받는 것이기 때문에 이것은 꼭 기억하고 계셔야 됩니다. Ve bizler bu puanlar aracılığıyla komisyon kazandığımız için bunu da aklınızda tutmalısınız. 우리 수당에 대해서 조금 알아보겠습니다. Ve şimdi ise komisyon çeşitlerine bakalım. 애터미에는 네 가지 수당이 있는데 첫 번째는 후원 수당, 두 번째는 직급 수당, 세 번째는 승급 보너스, 네 번째는 센터 교육 수당입니다. Atomi'de 4 çeşit komisyon türü vardır. Genel komisyon, master bonuslar, master promosyon ve teşvikler ve eğitim merkezi komisyonu. 후원 수당은 각 등급에 맞게 총 매출의 PB의 44%를 점수에 따라서 지급합니다. Günlük komisyonlar sizlerin kişisel puanlarınızla ve o günlük puanlarınıza bakarak puan sistemiyle verilir. 이 표는 여러분들이 한번 좀 꼼꼼하게 읽어보시면 좋을 것 같아요. Ve daha sonra bu tabloyu detaylı bir şekilde incelemenizi isterim. 내가
나의 누적 PV가 몇 PV냐에 따라서 등급이 나뉘게 되는데요. Kişisel puanınızın ne kadar olduğuna bağlı olarak değişen puan sistemi vardır. 30만 PV, 70만, 150만, 240만 PV로 기준이 나뉘어지게 됩니다. Ve 300 bin PV, 700 bin PV, 1,5 milyon PV derken değişir. 그리고 이것으로 우리가 1일 PV가 매출이 발생했을 때 받는 수당도 달라지게 됩니다. Ve bu kişisel puanlarımıza göre de kazandığımız puanların da komisyonların miktarı da değişir. 이 부분에 대한 자세한 내용은 여러분들의 한국 스폰서들에게 한번 질문을 해주시면 좋을 것 같아요. Ve bu tablo ile ilgili detaylı bilgi ise Koreli sponsorlarınıza danışmanız iyi olacaktır. 후원수당 지급 발생한 후 지급일에 대해서도 설명을 드리겠습니다. Şimdi ise genel komisyon ödemelerine bakalım. 이제 우리 신규 사업자들이 수당이 발생했는데 왜 입금이 되지 않냐라고 질문을 하시는 경우가 많아요. Yeni üyelerin komisyonu hak ettikten sonra neden hesaplarına henüz komisyon gelmediğini merak ettiği anlar da var. 애터미는 수요일부터 그 다음 주 화요일까지를 한 주로 생각하시면 돼요. Atomi'yi çarşamba gününden bir sonraki salı gününe kadar bir hafta olarak düşünebilirsiniz. 여기 이미지에 보이듯이 4일부터 10일까지에 발생한 수당을 31일, 3주 뒤인 31일에 제 통장에 입금이 됩니다. Fotoğrafa baktığınız zaman da gördüğünüz gibi ayın 4'ünden 10'una kadar olan kazanılan, hak edilen komisyonlar ayın 31'inde ödenir. 애터미는 한 주 동안 발생한 수당을 합산해서 매주 화요일에 지급을 해줍니다. Atomi sizlerin bir haftalık komisyonlarını toplayarak 3 hafta sonraki çarşamba günü tek seferde yatırır. 그래서 10일에 수당이 발생하냐, 11일에 수당이 발생하냐, 단 하루 차이인데 수당을 받는 날은 일주일이 차이가 나게 됩니다. Fakat diyelim ki ayın 10'u ve 11'i, 10'unda hak ettiğiniz komisyonla 11'inde hak ettiğiniz komisyon arasında bir hafta fark olur. 다음은 수당 발생 과정에 대해서 알아보겠습니다. Şimdi ise ilk komisyon nasıl oluşur ona bakalım. 나의 누적 PB가 30만 포인트가 됐다는 가정하에 말씀을 드리겠습니다. Kişisel puanımız 300 binken bu durumu açıklayalım. 나의 좌측 그룹과 우측 그룹에서 토탈 30만 PV가 좌우 각각 나왔을 때 Sağ kolunuzda 300 bin, sol kolunuzda 300 bin olduğu zaman 15점이라는 점수가 부여가 됩니다. 15 puan kazanırsınız. 그리고 1점이 약 86리라라는 가정하에 Ve 1 puanı da hesapladığınız zaman 우리에게는 약 1291리라의 수당이 발생을 하게 됩니다. yaklaşık 1300 TL'ye yakın bir komisyon hak etmiş olursunuz. 근데 제가 앞에서 유지비가 없어서 좋은 점이 뭔지에 대해서 설명을 드리겠다고 했잖아요. Az önce sizlere zorunlu alışveriş olmadığı için bir artısı var demiştim, değil mi? 유지비가 없어서 좋은 이유는 뭐냐면 만약에 제가 더마리얼 시카 세트를 사야 되는 상황이 되었어요. Zorunlu alışverişimiz yok. O zaman diyelim ki bir Sika seti alacağız. 유지비가 있는 경우에는 이 더마리얼 시카 세트를 무조건 제 아이디로 구매하게 됩니다. Eğer katılım zorunlu alışveriş olsaydı bu ürünü kendi ID'mizden almak zorunda kalırdık. 하지만 이것은 애터미가 아닙니다. Ama bu Atomi değil. 애터미는 더마리얼 시카 세트가 필요하면 먼저 체크해야 될 게 있어요. Atomi'de diyelim ki bir Dermaria Sika set alacaksınız ama teyit etmeniz gereken bir şey var önce. 나의 좌우 포인트를 체크해야 됩니다. Sağ ve sol kollarınızı kontrol etmelisiniz. 현재 보면 우측은 33만 핍이고 좌측은 25만 핍이죠. Fotoğrafa baktığınız zaman sağda 330 bin, solda 250 bin PV var değil mi? 좌측이 PV가 부족하죠. 수당을 받기에. Tabii ki komisyon kazanmak için sol kolumuz eksik görünüyor. 그러면 저는 이 더마리얼 시카를 좌측 맨 아래에서 구매를 하게 됩니다. O zaman bizler Dermaria Sika seti en aşağıdan sipariş veriyoruz. 그러면 이 58,500 PV가 어떤 효과를 발생하냐면 Peki bu 58.500 PV'nin nasıl bir etkisi oluyor bize? 그 구매한 아이디를 기준으로 모든 사람들에게 위에 있는 모든 사람들에게 동일하게 58,500 포인트를 부여해 줍니다. 58.500 bin PV'li girdiğimiz kişiden başlayarak yukarıdaki herkese olduğu gibi aktarılır. 이로써 저는 좌측에 58,500 PV가 쌓임으로써 30만 PV가 되었고
Bu şekilde 308.500 PV'ye ulaşmış oluyoruz 수당이 발생하게 됩니다. ve komisyonu hak etmiş oluyoruz. 근데 이것뿐 아니라 나를 아까 그 사람을 기준으로 나를 통과해서 나의 위에 있는 모든 사람들에게도 똑같이 58,500 PB가 쌓인다는 것입니다. Ve az önce de dediğimiz gibi en aşağıdaki kişiden başlayarak bizden başlayıp bizim de en üstümüzdeki kişilere kadar giden bir puan bu. 애터미에서는 나의 아이디로 구매를 1년에 딱 한 번만 하시면 됩니다. Atomi'de kendi hesabımızla senede sadece bir defa alışveriş yapmamız yeterli olur. 왜냐하면 1년 동안 한 번도 구매를 하지 않으면 회원 자격이 박탈되기 때문입니다. Bunun sebebi ise senede bir kere alışveriş yapmazsanız eğer hesabınız silinir. 그래서 매년 여러분 생일에 나의 아이디로 들어가서 가장 저렴한 제품을 구매한다라고 생각하시면 돼요. Şöyle düşünebilirsiniz. Her yıl doğum gününüzde en uygun ürünlerden bir tanesini almanız yeterli olacaktır. 이어서 직급에 대해서 간단하게 설명을 드리겠습니다. Şimdi ise basit bir şekilde rütbelere bakalım. 애터미는 직급을 달성할 수 있는 기간이 정해져 있어요. Atomi'de rütbe almak için bir süre belirlenmiştir. 매월 1일에서 15일, 그리고 16일에서 말일, Her ayın 1 ile 15'i veya 16'sı ile ay sonu. 한 달에 두 번의 기회가 있습니다. Bir ayda 2 tane fırsatımız var. 첫 번째로는 세일즈 마스터에 대해서 설명을 드리겠습니다. İlk olan Sales Master'lığa bakalım. 세일즈 마스터는 본인 누적 PV가 70만 PV라는 전제하에 Sales Master'ın kişisel puanı 700.000 PV olmalı. 좌우 250만 PV가 그 기간, 직급 도전 기간 내에 발생했을 때 세일즈 마스터라는 직급을 달성하게 됩니다. Ve 15 gün içerisinde sağ ve sol kolunda 2,5 milyon PV olursa Sales Master olmuş olur. 후원 수당이 약 8번 발생하기 때문에 9,600리라, 그리고 승급 프로모션으로 8,900리라를 받게 돼서 약 18,500리라의 후원 수당, 세이지 마스가 되면 18,500리라의 수당을 받게 됩니다. Ve yaklaşık 8 defa eşleşme sağladığı için 9.000 TL'ye yakın genel komisyon ve Sales Master olduğu için ise 9.000 TL'ye yakın bir rütbe komisyonu alarak yaklaşık 18.500 TL'lik bir komisyon hak etmiş olur. 세일즈 마스터가 애터미의 공식적인 첫 직급입니다. Sales Master Atomi'nin ilk resmi rütbelerinden biridir. 그리고 한 번에 세일즈 마스터를 가기 힘들어하는 분들이 있기 때문에 세미 세일즈 마스터라는 프로모션을 만들었습니다. Ve tek seferde Sales Master'lığa gitmek zor olacağı için onlar için Sales promosyonu da yapılmıştır. 세미 세일즈 마스터 또한 본인의 누적 PB가 70만 PB 이상이 되어야 되고 Sales olmak için de yine kişisel PV'nin en düşük 700.000 PV olması gerekir. 좌우가 각각 150만 PV의 매출이 그 기간 내에 발생을 하게 되면 세미 세일즈 마스터가 되는 것입니다. Ve belirlenen 15 gün içerisinde sağ ve sol kolda 1,5 milyon olursa Sales olunmuş olur. 약 5번의 후원 수당이 발생하고 직급 수당을 받게 되면 약 8,358리라의 수당을 받게 되는 것입니다. Ve 5 defa eşleşmeye denk geldiği için yaklaşık 5.000 TL'ye yakın genel komisyonla Sales olduğu için de 3.300 TL'ye yakın bir rütbe ödeneği alır. 그리고 한 가지 더 여러분들에게 정보를 알려드리면 Ve sizlere bir bilgi daha verecek olursam eğer 나의 누적 PB가 70만 PB가 되지 않았어도 세미 세일즈 마스터를 도전하거나 직급을 달성할 수가 있습니다. kişisel puanınız 700.000 olmasa bile Sales olabilirsiniz. 이 1일에서 15일을 가정을 했을 때 이 기간 내에 나의 아이디로 구매한 포인트는 좌우 중에 소실적으로 인정이 됩니다. Ayın 1 ile 15'i veya 16'sı ile son gününde kişisel puanınızdan da alışveriş yapıp 700'e tamamladıktan sonra düşük kolunuza sayar ve sizlere o puana ulaşmış gösterir. 한마디로 좌측에는 150만 PB를 달성을 했는데 우측에는 110만 PB까지 밖에 달성을 못했다고 하더라도 그 기간 내에 나의 아이디로 40만 PB를 구매했으면 우측으로 인정이 되어서 150만으로 인정이 되고 세미 세이지 마스터가 되는 것입니다. Diyelim ki sol kolunuzda 1,5 milyon PV, sağ kolunuzda 1,1 milyon PV var ve kişisel puanınız 400.000 PV eksikti. Bu süre içerisinde 400.000 PV'yi kişisel puanınız olarak girdiğiniz zaman küçük kolunuza eşdeğer görür ve sizi Sales yapar. 그래서 에이전트에서 세미 세이지 마스터 그리고 세이지 마스터로 진행을 하셔도 되고 세미 세이지를 건너뛰고 바로 세이지 마스터로 하셔도 상관은 없습니다.
Bu yüzden temsilci olduktan sonra semisalis ya da semisalis olduktan sonra salise de gidebilirsiniz. Ama semisalis olmadan direkt salis masterlıkta deneyebilirsiniz. 또한 애터미에서는 오토 세이지 마스터라는 것이 있는데요. Ve Atomi'de Autosales Master var. 오토 세이지 마스터가 되는 것은 우리가 성공의 8분 능선을 넘었다라고 표현을 해요. Autosales Master olmayı bizler başarmış olarak sayıyoruz bu işi. 1년 24번 기간 중에 12번의 세이지 마스터를 달성을 하게 되면 오토 세이지 마스터라고 하는데요. 24 fırsat içerisinde, bir yıldaki 24 tane fırsat içerisinden 12 defa Sales Master olursanız Autosales Master olmuş olursunuz. 오토 세이지 마스터라고 하는 것은 이제는 안정적으로 애터미에서 어느 정도의 수익은 벌어가는 사람이라는 인정을 해주는 겁니다. Autosales Master demek Atomi'de artık düzenli bir şekilde gelir oluşturmuş ve bunun artık temelini atmış kişi olarak görebilirsiniz. 오토 세이지 마스터가 되면 이 핀을 부여해 줍니다. 본사에서. Ve Autosales Master olduğunuz zaman sizlere şirket tarafından bir rozet verilir. 그리고 각 이제 직급마다 받는 직급 수당과 선물의 승급 프로모션에 대해서 나와 있습니다. Ve her rütbe aldığınızda tek seferliğe mahsus ödeme ile sizlere tatiller de verilir. 이거를 조금 빠르게 하나씩 보도록 하겠습니다. Bunu hızlı bir şekilde geçeceğiz. 세이지 마스터는 본인의 누적 PB가 70만 PB 이상인 상태에서 좌우 250만 PB가 되면 달성이 됩니다. Sales Master kişisel puanı 700 binken sağ ve sol kolda 2,5 milyon oluşturduğu zaman kazanılan bir rütbedir. 승급 프로모션 선물로 앱솔루트 세트와 이브닝 케어 세트를 제공해 줍니다. Ve rütbe promosyonu olarak Absolute Selective seti ile Evening Care seti hediye edilir. 다이아몬드 마스터부터는 포인트가 아닌 좌우에 사람이 필요합니다. Diamond Master'dan itibaren bize puan değil kişiler gerekir. 나의 이 직급의 이전 직급자를 좌우에 2명씩 만들어내야 합니다. Ve mevcut olmak istediğiniz rütbeye ise bir önceki olduğunuz rütbeden 2 kişi oluşturmanız gerekir. 다이아몬드 마스터부터는 승급 프로모션으로 22,040리라를 선물로 줍니다. Diamond Master olduğunuz zaman 22 bin TL'ye yakın bir promosyon verilir. 그리고 앱솔루트와 이브닝 케어 세트도 선물로 받게 됩니다. Absolute Set ve Evening Care seti de teslim edilir. 샤론 로즈 마스터는 좌우에 다이아몬드 마스터를 2명씩 육성해야 됩니다. Sharon Rose Master olmak için sağ ve sol kolda 2 tane Diamond Master olması gerekir. 프로모션으로 44,000리라의 마스터 보너스와 3박 4일 여행권 2매를 받게 됩니다. Ve 44 bin TL'ye yakın nakit promosyonla seyahate gönderilirsiniz. 로얄 마스터는 다음은 스타 마스터인데 스타 마스터는 좌우에 샤론 로즈 마스터를 2명씩 육성해야 됩니다. Star Master olmak için sağ ve sol kolda 4 tane Sharon Rose Master olması gerekir. 프로모션으로 약 22만 리라의 보너스와 3박 4일 여행권의 4장을 받게 됩니다. 220 bin TL yakın nakit promosyonla 4 kişilik bir seyahat kazanırsınız. 다음은 로얄 마스터입니다. Bir sonraki Royal Master. 본인의 좌우 스타 마스터를 2명씩 양성하게 되면 성취가 됩니다. Sağ ve sol kolda ikişer tane Star Master olduğu zaman Royal Master olursunuz. 프로모션으로는 약 113만 5천 리라의 보너스와 10박 11일 크루즈 여행권을 매매 주게 됩니다. 1 milyona yakın nakit para ödülüyle kruz tatili verilir 10 günlük. 그리고 로얄 마스터부터는 사업 운영비로 후원 활동비를 받고 그리고 준대형 승용차 대여비를 렌탈비를 지급해 줍니다. Ve Royal Master'dan itibaren işinizi kolaylaştırmak için işinizde kullanabileceğiniz size bir kullanım miktarlı kart ile araç kiralama ücreti verilir. 밑에 있는 이 두 개는 로얄 마스터를 달성할 때마다 주는 선물입니다. Aşağıda gördüğünüz 2 tane hediye Royal Master'lığı her tekrarladığınızda alabileceğiniz hediyelerdir. 다음은 크라운 마스터입니다. Bir sonraki Crown Master. 좌우에 로얄 마스터를 각각 2명씩 양성하게 되면 크라운 마스터가 됩니다. Sağ ve sol kolunuzda ikişer tane Royal Master olursa Crown Master olursunuz. 프로모션으로는 약 800만 리라의 보너스와 10박 11일 여행권 그리고 고급 대형 세단을 선물로 받게 됩니다. 8 milyona yakın nakit para, 10 günlük 4 kişilik kruz tatili ve lüks bir araç alırsınız. 그리고 크라운 마스터를 달성할 때마다 11만 리라의 후원 활동비를 받게 됩니다. Ve her Crown Master'lığı tekrarladığınız zaman sizlere 100 bin TL'lik limiti olan bir kart verilir. 마지막으로 임페리얼 마스터입니다. Sonuncusu Imperial Master. 좌우에 각각 2명의 크라운 마스터를 양성하게 되면 임페리얼 마스터가 됩니다.
Sağ ve sol kolunuzda ikişer tane Crown Master olduğu zaman Imperial Master olmuş olursunuz. 프로모션으로는 약 2,400만 리라의 후원 보너스와 10박 11일 여행권 4장과 고급 대형 세단을 받게 됩니다. 24 milyona yakın nakit parayla sizi yine bir 10 günlük seyahate gönderir. 그리고 사업 운영비로 이 임페리얼 마스터를 달성할 때마다 22만 리라의 활동비랑 그리고 사무실 임대료 그리고 개인 비서 급여까지 지원을 받게 됩니다. Ve Imperial Master'lı her tekrarladığınızda sizlere işinizde kullanabilmeniz için 200 bin TL'ye yakın kart, kişisel asistanlı bir ofis ve şoförü olan bir araç tahsis edilir. 이게 우리가 직급을 달성할 때마다 받는 게 아니라 최초로 각 직급을 달성해서 받는 승급 프로모션비만 모은 것입니다. Bu gördüğünüz rakamsa bizlerin sürekli alacağı bir rakam değil. O rütbeleri tekrarladığımızda toplamda kazanacağımız rakam 약 3,350만 리라입니다. ve yaklaşık 33 milyon TL'ye denk geliyor. 여러분이 10년 만에 임페리얼이 된다면 Diyelim ki 10 yıl içerisinde Imperial oldunuz. 매년 350만 리라의 수당을 저축해 놓는 거라고 생각하시면 돼요. Her yıl aslında neredeyse 4,5 milyon TL kazandığınız anlamına gelir. 20년 만에 되면 Eğer 20 yıl içerisinde olursanız 매년 150만, 160만 리라 정도를 저축해 놓는 거라고 생각하시면 돼요. yaklaşık her yıl 1,5 milyon TL kazandığınızı düşünebilirsiniz. 다들 한번 고민해 보셨으면 좋겠어요. Hepinizin bir kere düşünmesini isterim. 나는 매년 얼마를 저축하고 있는지. Ben her sene ne kadar kazanabilirim? 이것이 임페리얼이 됐을 때 받게 되는 광경입니다. Bu fotoğrafsa Imperial olduğunuz zaman gerçekleşecek olan olaydır. 그리고 다음 달에 한국에서 새로운 또 뉴 임페리얼 마스터가 탄생을 하게 됩니다. Önümüzdeki ay Kore'de yeni bir Imperial Master çıkacak. 그래서 다음 달에 또 석세스 아카데미가 열리면 여러분들께 언어가 지원이 되지 않더라도 저희가 줌 링크를 공유해 드릴 거예요. Ve önümüzdeki ay Türkçe çeviri desteği olmasa bile bizler sizlere izlemeniz için bir Zoom linki göndereceğiz. 꼭 참여하셔서 함께 새로운 임페리얼 마스터가 탄생하는 모습을 보면서 동기부여를 받으셨으면 좋겠어요. Ve mutlaka sizlerin o gün Zoom toplantısına katılıp yeni Imperial Master'ı izleyip sizlerin de umutlanmasını isterim. 그리고 매주 시스템에 참여하는 것이 가장 중요합니다. Ve en önemli şeylerden bir tanesi her hafta sisteme katılmak. 저희 팀 FC에서 진행하고 있는 매주 일요일마다 하는 시스템. Bizim Team FC olarak her pazar günü yaptığımız sistem 각 팀마다 진행하고 있는 시스템. veya her ekibin kendi arasında yaptığı sistem 그리고 튀르키예 안에서 지금 준베이와 차수베이가 돌아다니면서 열리는 세미나들. veya Cumbe ile Chasu Bey'in şu anda Türkiye'yi dolaşarak yaptığı seminerler 그래서 본사에서 개최하는 원데이 세미나나 석세스 아카데미. veya şirketin yaptığı One Day seminerler veya Success Akademiler. 까지 여러분들이 빠짐없이 참여를 하셔서 여러분들이 성공의 길을 걸었으면 좋겠습니다. Ve bunların hiçbirini kaçırmadan katılıp başarıya giden yolda ilerlemenizi dilerim. 이것으로 저의 강의는 끝이고 추가로 공지 하나만 하겠습니다. Bu şekilde sunumumu bitirerek bir de duyuru yapmak istiyorum. 저희 팀 FC에서 4월 하반기와 5월 상반기에 또 새로운 직급자들이 탄생을 했습니다. Team FC olarak Nisan'ın ikinci döneminde ve Mayıs'ın ilk döneminde yeni rütbe alan arkadaşlarımız oldu. 먼저 세미 세이즈 마스터의 아수만 사치. Öncelikle Semi-Sayıs Master Asuman Saç. 세미 세이즈 달성하신 것을 축하드립니다. Semi-Sayıs'ınızı tebrik ederiz. 네, 다음은 세이즈 마스터 귤 체릭. Bir sonraki Sales Master Gül Çelik. 네, 뉴 세이즈 마스터가 되신 것을 축하드립니다. Gül Hanım'ı da Sales Master olduğu için tebrik ediyoruz. 네, 이렇게 해서 오늘 강의는 끝이 났습니다. Ve bu şekilde de bugünkü sunumu bitiriyoruz. 저희가 추첨을 하기 전에 먼저 다 같이 사진을 먼저 찍을 거예요. Çekilişimizden önce hep birlikte bir fotoğraf çekeceğiz. 가장 아름다운 포즈를 취하셔서 함께 사진 찍도록 하겠습니다.
En güzel pozlarınızı vererek fotoğrafımız bitene kadar sabit bekleyelim. 자, 계속 포즈 취하고 계셔야 돼요. Pozumuzu sabit tutalım. 아토미. 계속 취하고 계셔야 됩니다. Pozlarımızı sabit tutalım. 아토미. 계속. Sabit duralım. 아토미. 네, 됐습니다. Tamamdır. 이어서 우리 연경 샤론로즈 마스터, 연 샤론로즈 마스터 나오셔서 추첨 돌려주세요. Şimdi ise Yon Hanım çekilişi yapacak. 네, 공유하도록 하겠습니다. Ekranlarımızı paylaşıyoruz. 보이시나요? 네. 네. 네, 그럼 첫 번째 추첨자 돌리도록 하겠습니다. Şimdi ilk kazananı seçelim. Sariye. 두 번째 돌리도록 하겠습니다. İkinci kişiyi seçiyoruz. Ayşegül Ayşegül. 축하드립니다. Tebrik ederiz. 마지막입니다. Sonuncu kişiyi seçiyoruz. Mualla. 와, 축하드립니다. Tebrik ederiz. 네, 우리 연 샤론로즈 마스터가 확 다운이 되어 있네요. 아유, 아닙니다. 우리 준베이와 차수베이가 이제 일정이 얼마 남지 않았습니다. 고작 10일밖에 남지 않았어요. Cumbe ve Çasu Bey'in programının bitmesine 10 gün kaldı neredeyse. 이 남은 10일의 여정에 많은 분들이 또 참여하셔서 우리 준베이와 차수베이가 지치지 않도록 더욱 힘낼 수 있도록 함께 해주셨으면 좋겠습니다. Ve geri kalan bu 10 günde de herkesin seminerlere aktif bir katılım sağlayarak onları daha da güçlenmesini sağlayalım. 우리 다 같이 준베이한테 힘내라고 하디 외쳐주고 끝내도록 하겠습니다. Hep birlikte Cumbe'nin biraz daha neşelenmesi için hadi hadi diyelim mi? 하나, 빌, 이키, 1, 2, 3, hadi. 하디! Hadi. 고생하셨습니다. 다음 주에 만나겠습니다. İyi akşamlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. görüşürüz.